ဒါပါနောက်ဆုံးတစ်ပေါက်အနေနဲ့နေပြီးကကျွန်တော်တို့ဝမ်ကုတ်ခိုင်တီဆိုထားရီပေါင်လန်ဆိုရီတိခရောင်းမှာဖိုက်ပါရီတိခရောင်းဝင်နေပြီးကရန်ကုန်မှာရောင်းဟိနေရီမောင်မောင်ကနေပြီးကမေဆောက်မှာဟိရီရခိုင်သူရခိုင်သားတို့အတွက်ဆိုပြီးကတောင်းဆိုပြီးကြစားဖိုက်ပါရီ Tamo Cambri, la Marubji, Ribra Lai Roca Kovi, Eitengagbia, Karen la Netwe Pianla, Roncri Bram Pranido, Roncongo Eiteng Dali. Kapolelema Taya besi sonio Pela karo kokenze Kuwome ei sabati Rilai memre hengye Pole maharondo sunya Bapwe dita Hands are with me, take to move a can. Limon die never was a damn, die kite grown tan. Long book up like DJ. Renagu by Sago, Priroago Mansagali. Papa Apronio Kosaula Tungi Lentama Yukriva Prettava P Yukriva Poli Lentama Kriva Poli Lentama
องลาคุณนี้และทามาอยู่คือบาเป็ดบาบาพี่อยู่คือบาโปเลและบาคือบาโปเลนลงตาอยู่คือบาโปเลและบาคือบาโปเลนลงตาคือบาโปเลและลงตาVideo အဖန်တရားနေတဲ့သဘောကမီကဟတ်ရခိုင်တိုင်းဘာသာအစီအစဉ်ရွေးရရင်ချင်းမှုနဲ့ရှိခဲ့သမိုင်းအစဉ်လာဖုန်းနံပါတ်3999933ရှိတဲ့တဘာ